Ano dugla phai fire khaiya. Fire khaiya nang. Silai bai da? Pura pistol rijak. Bokhorok ri khaja hwnkhe no, ri khaja no khna kongwi rikha. Hwnkhe borok dram dram kok hata no. Yang twi? Atta guli, atta guli. Norok carrom board thwng thwngo? Hwnkhe oro ang bolok khogwi rikha ta. Borok. Borok o pata office da hapai? Iko dugla mo. Duglam jora phaikha. Duglam. Tang ta kesi khaile se. Ang tang nang tekliya. Ang bo kisa nervous thaka. Sumoro sajon. Pajona, pajona. Baksa maji tongo ang. Carrom tongo. Ani sala, ani bupra ang napni phimini. Bini bike kiri hinwi. Bo guli nangkha ani bupra. Amit Debbarma. Harkisna Para. Post office Kendra Sara. Lalmohan Debbarma, late. Ani bupra. Ani bupra nang napi family. Ang ko. Yang, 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 yang. Oh, di, dia barang baik. Yang, oh. Atta guli, atta guli. Atta guli. Ang khacha kongwi rikha, kongwi rimani pore ang basika. Koita, koita kokam? Oro atta guli. Ang bo kongor khumdo, kasi BJP ni borok sao, boni gunda rok hwnkhe iri kutu kwchak kachak hwnwi, ang abono muitu manwi rwi, duglam phai ano, pistol hakhe ang kongwi, kongwi rikha, kongwi rikha ta. Hwnkhe no asi pis perkha, tra, tra. Gora oro ang bolok khokjak. Nini ar to nangliya na? Ang kono mote basika. Khe? Ani yethek borok bum khitar tini. Bum khitar ka? Bum koita phadir ka nini? Ang party office phaide khitar phai na kha tong bwtwi? Ang party office o. Nwng khe bo jaga tongmani aphuru? Ang oro yang hati ni thangmani ta. Hati ni thang. Hati ni yang oro gari reserve thangma jaga. Phaimani ta? Hingke nwng party office o khe tamo khaina haphaimani? Oro hingka khe borok ano mane kaisa kwchar mani do. Chini dara no kwcharo. Kwchar mani. Bono rwna. Nwng jaga tong. Ni para khe? Phalto. Ni para boro? Burgelo. Burgelo. Nini khe bum khitar jakmani yagulo. Yakung, yakung dukhu mankha. Ni bumung? Ani bumung Ganesh Debbarma. Tam bomo hai incident wngkha? Amit Debbarma mungwi kaisa 35 year ni kaisa khoroksa bo chini Jampuijala sakha nogo phaikha kaisa injury twi left side khaio, hwnkhe chwng naimani yagulo, chwng chini oro je first aid treatment rimani rina nangmani chwng amo bebakno riwi yakowi hwnkhe bini further treatment. Incident khe tamo, bomo hai? Bo samani hwnkha hwnkhe block, Jampuijala block o kaisa wngkha. Bo to sao bo nije bo saimanya kaham khe je amo bullet injury da wngkha, wngkha bo kaisa, chwng bo amo kaham khe sasok mansukya, investigation ni pore chwng saimanai khe amo. Emne khe bini je condition bahai? Kaisa jora khe stable no. Stable no to? Oro chwng naimani yagulo hinkhe stable no, bini pressure rok bo normal no khe apatoto. Khe chwng oro je nangmani medicine rok chwng riwi saline rok riwi refer khaikha. Bumung tamo bini? Bini bumung hwnkha khe Amit Debbarma. Bini guardian ni bumung khe Lalmohan Debbarma. Kami bro? Bini kami khe Jampuijala o. Bini Amit Debbarma ni bwswk year wngkha na? 35 year. 35 year. Ma tabuk je oro je first treatment no hwnkha hwnkhe? Chini PHC level. Stable no tongo. Hwnkhe apatot stable no tongo. Hwnkhe o wngkha investigation rok further treatment ni bagwi chwng refer khaikha ta. Abono khe injured babe public de tubu na police de tubu? Puila phaiphuru khe police no tubui phai borok. Bo saichung no tongmani ta.